Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle kitap müzakeremize kısa bir ara vereceğiz ve bir başyapıt olan Pablo Picasso'nun Guernica adlı eserini sizlerle müzakere edeceğiz. Aslında Guernica benim uzun zamandır müzakere etmek istediğim bir eser. Fakat tablo analizlerimizde Sokrates'in ölümü, Atina okulu ve 3 filozoftan sonra Guernica'ya gelebildik. Guernica benim odamda da bir nüshası asıl olan bir eser ve her zaman beni derinden etkileyen, derinden yaralayan bir tablo olarak karşımda duruyor. Bunu analiz etmek de hakikaten benim için oldukça da zor. Çünkü tablonun her bir figürün göndergesi hem felsefi hem sanatsal hem de dünya tarihi açısından önemli şeyler bizlere söylüyor. Şimdi insanlar genelde mesajlarını verirken şiddetle, bağırarak, öfkeyle ya da baskıyla verebiliyor ve bu mesajların ebediyete kadar sürecek bir gücünün olduğu düşüncesi hakim. Aslında burada çok büyük bir yanılgı var. Aslında ebediyete kadar verilecek olan mesajların gücü sanatta, felsefede ve edebiyatta gizli diyebilirim. Zira okuduğunuz zaman, baktığınız zaman, gördüğünüz zaman Sokrates'in savunmasının ya da Sokrates'in ölümü tablosunun, onun dışında 1984 ve Hayvan Çiftliği gibi eserlerin ya da Pablo Picasso'nun Guernica eserinin ebediyete kadar ulaşacak bir göndergeye sahip olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Şimdi ben bugünkü müzakeremde 3 aşamalı bir müzakere gerçekleştireceğim. Öncelikle tablonun ortaya çıkış sürecini tarihsel bağlam üzerinden analiz edeceğim. Sonrasında tablodaki her bir figürün hangi anlama delalet edebileceğini ya da ne anlama geldiğini sizlerle paylaşacağım. Kapanış noktasında da tablonun etkisini ve bugünkü durumunu sizlerle paylaşarak videomu sonlandıracağım. Şimdi tablonun ortaya çıkışı nasıl oldu? Öncelikle oraya bir bakalım. Tablo 1936-1939 yılları arasında İspanya'da faşist lider Franco'yu destekleyenlerle seçimle iş başına gelen hükümeti destekleyenler arasındaki iç savaşın neticesinde ortaya çıkan trajedinin bir resmi haline geldi arkadaşlar. Tabii bu sadece Franco ile karşıtlar arasında gerçekleşen bir çatışma olmadı. Süreç içerisinde dış müdahaleler de bu süreci tetikledi. İşte Guernica baskını da bu dış müdahalenin bir unsuru olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tarihler 26 Nisan 1937'yi gösterdiğinde Bask bölgesindeki Guernica kasabası Nazi Almanyası'na ait savaş uçaklarının ağır bombardımanına maruz kalıyor ve bombardıman askeri hedefler bulunmayan bir bölge, tamamen sivillerin olduğu Guernica kasabasına bir saldırı olarak gerçekleştiriyor. Ve bu saldırının amacı aslında Nazi Almanyası'nın 2. Dünya Savaşı'na doğru giden o baskınlarını, o şiddet eylemlerini de gösteren bir eyleme dönüşüyor. Tarihsel süreç içerisinde o günden bugüne kadar işte 2. Dünya Savaşı sırasında pek çok yerde, Bosna Hersek'te ve bugün Filistin'de pek çok noktada sivil katliamlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ama en büyük mesajı veren şiddet değil, şiddete karşı gösterilen sanatsal, felsefi ve edebi karşılıklar arkadaşlar. Tabii bu insanların belki acısını yok etmiyor ama en azından şiddete karşı duyarlı insanların şiddetin ortaya çıkmasının nedenlerinin analiz edilmesinin ve bir daha bu şiddetin yaşanmaması için nasıl bir süreç gerçekleştirmesi gerektiğinin de ne yapıyor? Bize sorgulatıyor, analiz ettiriyor ve o dehşeti, şiddeti görmesek bile bize anlatan bir tabloyla karşı karşıya bırakıyor. Guernica saldırısı o dönemki sivil toplum üzerinde çok derin etkilere sebep oluyor ve dönemin İspanya hükümeti Pablo Picasso'dan 1937 Paris Uluslararası Dünya Fuarı için savaşın dehşetini anlatan bir eser hazırlamasını istiyor. Picasso, Guernica'daki katliamdan derinden etkilenmiş ve duygu yüklü bir psikoloji ile eserini bu trajedi üzerinden kurguluyor. Picasso'nun Guernica ismini verdiği tablosuna fiziksel olarak baktığımızda yaklaşık olarak 3,5 metre yüksekliğinde ve 7,8 metre genişliğindeki bir tuval üzerine savaşın yıkıcı etkisini siyah beyaz ve gri tonlarla etkileyici bir şekilde verilerek oluşturulduğunu görüyoruz. Ve Picasso siyah beyaz ve gri tonlamaları tercih ederek savaşın kasvetli ve yıkıcı durumunu bizlere apaçık gösteriyor arkadaşlar. Hatta tablonun siyah beyaz olmasının o dönemki haberlerin siyah beyaz olarak insanlara ulaştırılması ve tablo içerisindeki bazı figürlerin de o gazetelere işaret ettiği şeklinde yorumlara da neden olmuştur. Picasso eserini kübist anlayışa uygun bir şekilde figürleri parçalayıp çeşitli açılardan yeniden bir araya getirerek ortaya koyuyor. Şimdi bilindiği üzere kübist akımda nesneleri aynı anda birden fazla açıdan görme imkanı aranır. Kübist sanatçılar objeleri geometrik şekillere bölerek ve bu şekilleri farklı açılardan bir araya getirerek resmederler ve Picasso da işte tablosunda tam bu şekilde
figürleri farklı açılardan parçalı ve bir araya gelmiş şekilde bizlere sunuyor. Tablodaki bu parçalı ifade tarzı hem kaosu hem de savaşın yol açtığı yaralı ve dağılmış durumu bizlere apaçık gösteriyor. Tabloda merkezden dışa doğru yayılan çarpıcı bir hareket var ve sanki bu patlamaların ve acının dalgaları tüm alanı kaplayarak izleyiciyi bu sürecin içerisine doğrudan çekiyor arkadaşlar. Aslında tablo bir bombardımanı, insanların çok büyük acılar çektiği bir ortamı ifade ediyor. Ancak tabloda ne kan var ne de savaş uçağı var. Tabloda görülenler, bunların bıraktığı izler, dehşetin ve trajedinin bütün tonları. Tabloyu derinlemesine incelediğimizde tablodaki figürlerin çaresizliği ve dehşeti bizleri de derinden sarsacak bir boyut arz ediyor. Parçalanmış bedenler, yumruk yumruk eller, karanlıkta boğulmuş yığınlar, dehşetin bütün boyutları tablonun içerisinde karşımızda duruyor. Şimdi figüratif analize geçtiğimiz zaman sizler de tabloyu inceleyin ve tabloyla ilgili duygularınızı ve düşüncelerinizi yorum bölümüne sizler de yazın arkadaşlar. Çünkü bu kübist anlayışta nesnelere karşı bakış açımız aslında kendi entelektüel birikimimizi de yansıtır. Yani burada Picasso bu figürleri farklı farklı noktalardan farklı açılarla bize gösterirken kendi birikimlerimiz de aslında dile gelir. Sizler de bunlarla ilgili görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdi tabloya dikkatli baktığımda tablonun alt orta kısmında kolu kopmuş ve bedeni parçalanmış bir asker görürüz. Elinde tuttuğu kılıç kırılmıştır ve bu kırık kılıç aslında askeri direnişin çaresizliğini ve savaşın anlamsızlığını gösteren bir yapı sunar bize. Yoğun ve şiddetli bir bombardımana karşı elinde kılıçla karşılık vermeye çalışan bir karakteri bize sunar. Ama burada sivil halk üzerine yapılan bombardımanın gücü zorbalığı ve zalimliği temsil ederken kılıç zayıf olmasına rağmen kendisinden çıkan çiçekle aslında yaşamı ve geleceği de temsil eder. Yani burada sen ne kadar bombardımanla buraları yıkmaya, yok etmeye çalışsan da burada yaşam ve hayat senin bombaların elinde değil. Yaşam ve hayat masum ve o temiz insanların elindedir mesajının geldiğini düşünebiliriz. Askerin elindeki çiçek motifi işte bu anlamda umudun ve her şeye rağmen varlığın devam edeceğine dair bir gösterge. Yok oluşun içinde dahi olsak aslında yaşam bir şekilde devam ediyor anlamını veriyor bana göre. Askerin avucundaki izler onun İspanyol köylüsü olduğu izlenimi veriyor denilmiş ve ellerinde bulunan yara bereler hayatının hırpalanarak ve zorluklar geçtiği şeklinde bir yorumda karşımıza çıkıyor. Şimdi bir diğer yorumda ise adamın kılıcı tuttuğu elindeki çiçek barış için savaşmanın ve direnmenin önemini vurgular şeklinde yorumlanmış. Aslında tezat bir durum. Yaşam için savaşın gerçekliği ama burada bir esas var. Yani bir taraf zulmederken bir tarafta bu zulme karşı direnişle tablodaki yerini alıyor arkadaşlar. Bu anlamda her ne kadar o an için pek bir karşılığı olmasa da insanlar hayatlarını kaybetseler de masum olan ya da iyilik ve güzelliği merkeze alanların sonunda yaşama katkı yapacağını gösterir şeklinde bir yorumda söz konusu. Şimdi tablonun sol alt kısmında kucağında ölü çocuğuna sarılmış, acıdan kıvranan bir anne figürünü görüyoruz. Yüzündeki çığlık ifadesi kaybın ve çaresizliğin zirvesini bizlere gösteriyor. Bu figür savaştaki masum kurbanlara dikkat çekerek evrensel bir acı teması oluşturuyor ve bu dehşetin boyutlarını tüm çıplaklığıyla gösteriyor. Yani savaşlara baktığımız zaman en çok zarar görenlerin aslında sivil kadın ve çocuklar ve yaşlılar olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ve figürün ellerinin çaresizce bükülerek kasılması, göğe bakarak ellerini açması bir haykırışı, bir dehşet anını bizlere sunar. Çocuğun yere doğru uzanmış hareketsiz bir halde duran kafası da dehşetin boyutunu bizlere apaçık hissettiriyor arkadaşlar. Anne ve çocuğun hemen yanında duran ve İspanya'nın sembollerinden biri olan boğa ise kuyruğu havada ve sinirli olarak figür edilmiş. Boğa genellikle İspanya kültürünün önemli bir sembol olarak görülür. Bazı yorumcular boğayı Franco'nun güçlerine ya da İspanya'nın ulusal kimliğine gönderme olarak değerlendirmiş. Bir başka yorumda ise boğanın yanına sığınan kadın ve çocuğun aslında ne kadar çaresiz olduğunu ve onları koruması ve kollaması gereken boğa figüründe temsil edilen askeri gücün orada bulunmamasını temsil ediyor şeklinde de yorumlanmış. Şimdi tablonun merkezine baktığımız zaman yere yıkılmak üzere mızrakla vurulan bir
atı görüyoruz. Ve bu atın burnu ve dişleri bir insanın kafatasını andırıyor. At yaralı ve acı çeken İspanyol halkını temsil eden bir figür olarak karşımıza duruyor. Tabi İspanyol kimliğinde at özgürlük ve onuru da temsil eden bir figür. Boğa da at da İspanyol halkının temel kültürel temsil unsurlarından. Belki şöyle denilebilir. Boğa Franco'nun sinirli ve öfkeli güçlerini temsil ediyor ve at da o zamanki Franco'ya direnen güçleri temsil ediyor. Tabi burada Franco'nun şiddet ve öfkeyle davranan tarzı işte boğanın kendisinde ve kuyruğu havada bir şekilde figür edildiği için daha çok Franco'ya uyuyor gibi geliyor. Atın ise ışığın altında fakat Franco'nun güçleri tarafından mızrakla vurulan ve yere yığılan bir tabloda çizildiği görülebilir. Tabloya baktığım zaman ışığın altındaki atın ölüme doğru yavaş yavaş gidişi ve boğanın da öbür tarafa doğru bakan, oralı olmayan tavrı ve kuyruğunun havada olması sanki iki farklı gücü temsil ediyor gibi geliyor bana diyebilirim. Şimdi tablonun merkezinde bir dikkat çekici figür daha var. O da atın üzerinde parlayan lamba. Lamba göze benziyor ve içinde parlak bir ampul var. Işık aslında aydınlatıcı bir şeydir ve insanlara fayda sağlayan bir unsurdur. Fakat buradaki ışık şiddetin boyutlarını gözler önüne seriyor ve atın durumunu doğrudan önümüze seren bir yapıda. Lambanın ışığı arttıkça dehşetin boyutları da bir bir açığa çıkıyor ve şiddetin o keskin yapısı lambayla beraber bizim de önümüze çıkıyor. Atın sağ üstünde bu dehşet dolu sahnelere tanıklık eden, elinde yanan bir gaz lambası ile içeri giren korku dolu bir kadın figürü söz konusu. Şimdi dikkat ederseniz burada iki lamba figürü kullanılmış. Bir tanesi güçlü ve teknolojiyi de yansıtan ampulle ifade edilen lamba. Bir tanesi de gaz lambasıyla içeriye bakmaya çalışan bir lamba. Şöyle de düşünülebilir. Güçlü lamba modern çağda yaşayan bu dehşeti işaret ediyor olabilir. Bu gaz lambasıyla gelen dehşet içerisindeki kişi de bu dehşetin farklı farklı boyutlarını görmemize imkan tanıyacak aslında bir boyutu temsil ediyor olabilir. Çünkü bir güçlü lamba var. Onun yanında dışarıdan gelen bir gaz lambası da figürler içerisine giriyor arkadaşlar. Korku dolu bir diğer figür de sağdan sola doğru yalpalayan, ilerleyen bir kadın. Kadın parlayan ampule doğru boş gözlerle bakıyor. Bu da aslında oradaki dehşeti gösteren önemli bir unsur. En sağda bir başka figür var. O da kollarını havaya kaldırmış, çığlık atar vaziyette. Çaresiz bir tutum içerisinde o yangının, alevlerin içerisinde kurtulmaya çalışan bir karakteri sembolize ediyor. Şimdi burada bir detay daha var. Atın, boğanın ve kucağında bebek ile ağlayan kadının dillerine baktığımız zaman dilleri hançer şeklinde çizilmiş ve bunlar haykırışlarını hançer şeklinde figür edilen dille gerçekleştiriyor. Bu da şiddetin keskinliğini ve dillerin bir hançer gibi insanların yüreğine sapladığı bir unsuru sembolize ediyor olabilir arkadaşlar. Boğanın hemen sağında duran belli belirsiz figürün ise güvercin olduğu ve kanadında bir zeytin dalı taşıdığı ve bu zeytin dalının bildiğiniz üzere barışı temsil ettiğini ve kendisinden yayılan ışığın da umudu temsil ettiği söyleniyor arkadaşlar. Bu da tablodaki aslında arka planda kalan ama çarpıcı bir mesaj veren diğer bir unsur. Şimdi tablodaki tüm figürler sağ taraftaki siyah ve karanlık duvardan sol taraftaki küçük gri aydınlığa yönelmiş bir kaçma eylemi içerisinde gibiler. Dikkat ederseniz sağdan sola doğru bir yönelim söz konusu. Şimdi tablonun etkisine baktığımız zaman Guernica ilk kez 1937 Paris Dünya Fuarı'nda sergilendiğinde büyük yankı uyandırıyor ve kısa sürede savaş karşıtı bir sembol haline geliyor. Picasso eserin politik tavrını sürekli vurguluyor ve savaşın acımasızlığını dünya sahnesine taşıyor. Şimdi Franco rejimi altında İspanya'da demokrasiye dönüş sağlanana kadar Picasso tablonun İspanya'ya dönmesine izin vermedi. Tabii Picasso'nun ömrü de Franco'nun devrilişini görmedi. O nedenle de Picasso yaşarken tablo İspanya'ya geri dönemedi maalesef. Guernica uzun yıllar New York'taki Modern Sanat Müzesi'nde korundu ve 1981'de İspanya'ya iade edildi. Ve bugün Madrid'deki Reina Sofia Müzesi'nde sergileniyor ve milyonlarca ziyaretçi tabloyu orada gözlemleyebiliyor. Tablonun bir kopyası da New York'taki Birleşmiş Milletler binasında Güvenlik Konseyi'nin salonunun girişinde bulunuyor arkadaşlar. Bu noktada Picasso ile ilgili bir anekdota da yer vermekte fayda var. Bir Alman general geliyor ve Picasso'ya diyor ki bunu siz mi yaptınız diyor.
Picasso da hazır cevap bir şekilde hayır ben yapmadım, bunu siz yaptınız diyor. Yani bu dehşeti siz ortaya koymasaydınız bu tablo ortaya çıkmayacaktı. Bu nedenle tablonun aslında bu dehşetin ortaya çıkmasının gerçek sebebi sizlersiniz şeklinde bir ifadeyle konuya vurgusunu yapıyor arkadaşlar. Tablo aslında sanat, tarih ve felsefe arasındaki ilişkinin yoğunluğunu gösteren bir tablo. Zira tarihte gerçekleşen Guernica olayı ve bu olay üzerinden tablonun ortaya çıkması ve mesajının evrensel bir hale gelerek bütün sivil ölümlerini ve bütün zorbalıkları, baskıları bir tabloyla hatırlatan güçlü bir yoruma sahip. Bu anlamda Guernica sadece bir resim değil, aynı zamanda savaşın karanlık yönünü bizlere sunan bir eser. Aslında bugünün insanının zorbalık ve baskıdan ziyade sanat ve felsefe ile mesajlarını ortaya koyması gerekiyor. Çünkü zorbalık elbet bir gün bitiyor. Fakat felsefe ve sanat varlığını devam ettiriyor. Guernica da bu anlamda önemli bir tablo. Bugün de sizlerle Guernica'yı paylaşmak istedim. Sizin de tarih, sanat ve felsefe ile ilişkili tablo önerileriniz varsa onları videomuzun altına yorum olarak atarsanız ileriki süreçte yine tablo müzakeremize devam ederiz. Çünkü kanalımızda sadece kitap müzakeresi ya da sadece işte tablo analizi değil, biz yaşama dair entelektüel kaygıları olan, yaşama dair hissettiklerini paylaşmayı isteyen ve bu yaşamın farklı boyutlarını keşfetmeyi isteyen dostlarla yoldaşlık etmeyi amaçlıyoruz. Sizlerin de katkı ve desteği için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.